Je fais faire des bruits à un mec, mais je craque tellement c'est drôle. Là, je fais partie de la communauté des orthophonistes. Et en fait, on vient voir si les gens ils sont capables de faire des bruits de bouche. Alors, je vais juste vous demander de répéter après moi. Brabroup, Brabroup, bibroup, bibibibibibib, et en fait, ce qui est super dur, c'est de retenir tout ce que j'ai dit, vous voyez. Bip, boop, babab. bibop, bibop, Balbalou, boop, boubab. barbrabo, bububab. C'est comme ça, monsieur, mais je sais pas, ça veut pas, moi. Oh, pardon. Vas-y, recommencer. Oui. Bip, boop, babab. Bibrabababab, Babadik, barbatruc. bababri, babratouk. Bagidib, dou, dadadadidou, boop. J'arrive pas, monsieur. Pas facile, je le décompose. Babadi, bab. Babari, bab, Babadi, babadab, boop, boop. babari, babri, babri, ba, barbecue. Pas loin, pas loin. Bah, merci en tout cas. C'était super.